Funa kulandirani ku part 2 kugamba conversation kapena kuyankhula nomwe libuka pakati pa ife kapena ineyo brother Daniel ndi Dr. Collins na Makwa. So tumanga respond ku state of the church address mene inachitika ku Sochi Seventh Adventist Church. So asogolerana folozana tuno sana funa kukumana ndi ineyo chifukwa tuno ndinakana mzimu wachinene. So tiyandivesene kuti chani Kwasa mzimu wena ndi munthu, Yesu ndi Mulungu. So wina amene ndisogolera wophunzitsa zimene nkhani imene yavuta kwambiri ngatekeze kunzuzu and ndinayitanira kupita kunzuzu just now and ndapita umeneko nakapanga maphunziro imene so titamaliza maphunziro amenewo azikuluakulu ake ophunzitsa maphunziro amenewo anandiyitanisa so amafuna tikambirane. So mkulu wawoyo anandiyitanisa kuti tikambirane ndi alright. So tikamati mkulu wawoyo kapena sogolero wawoyo yani ine sogolero anthu godu malipo no just the same as asogolero Collins na Makwa asogolero ama-Trinitarians malipo. But the point is now you know there are bakhala to God believers ambiri way before ineyo many number ku public teach this in 2019, right? So bakhala to God believers ambiri, right? Mupato andinonesa now no chiphunzitsi siji kwambira malayi kuno chakalekale. Actually mpingo wathu was founded on this foundation yake inali chiphunzitsi. So mande ndine sogolera kapena mkulu wa awanthu God chimozi mwe ndano sogoleri wa ma-Trinitarians malayi kumathu asogolera, which I find kuti ndi vuto lalikulu solina. Anyways, kina kana kambira kwathu khala kwa wanawo maina alikambira tsiku lina yake mplanta mumu. So kambirano kwathu sina kambira twinza wanawo za kuti no tikumane full day nafunsa kuti muli free ma Sundays sina kambe koza wanawo ine kuti tikumane wana mwinango iwala pano ataucheka soma conversations awo akale sina kambe koza wanawo azoyayi nafunsa tingatali free ma Sundays pata nofuna likambirane full day fundo zitatu Bible SOP history ya bingo history ya dziko kuti zinena panyi mu Catholic Church Pana said why achipacha nthawi ndoti mundi yankha mafunso awa ndanaye kwambiri ena kuti don't worry ndili mbranda mumu. So tikangoyankha funso limodzi tikambirane modzaza tsiku linaso zakambira tikulokhala 4 hours ndigaye kuti ndikuzobwerera ku nyumba. So don't worry ndo jana okay ngati zili choncho ndiye ndikupereka ma conditions au kambirana kwathu. So choyambira anatumiza quotation imene ndikuionesa amenepo anawati zolembera za Sister White sizikuyenera kuyikidwa pasogolo. Now amene akulemba amene andilembera ndi munthu amene amakhupira zolembera za Sister White ndi akuyamba chotero anawati zolembera za Sister White salowe malo mwa Bible imene quotation amu Evangelism page 256. Kenaka anandilembera comment ndakufuta dzina lake singufuna kuti mumudziwe. So alemba comment anawati ndoganza kuti ndi mmene tena kuenga zolembera za Sister White. Chomwe ndikufuna kukamba china kuti tikamakambirana tikayamba kukambirana mavesi a Bible nkhani timalize Bible basi ndikupeza conclusion ya Bible basi tikameza nayo ndeti kukhulupirira kwa Ellen White ndetione ngati akugwirizana ndi Bible. From experience yanga munthu apeza lolongosola Bible kenaka munthu yakubwesa quotation Ellen White ndipo sakufuna kuti ayankhe za vesiyo pamene pa Ellen White akuposera Bible. Manje ena mkuluyi samafuna kuti nzimpasa yankho la mu spirit of prophecy ndipo ndinamuza ndilimeneli mwina sitikumana ndifo voto lina lilipo ndilibe nthawi, right? So ningo ika channel chathu tekona muno bwino tibe voto ndi Ellen White mwana nkhondo kumamba naika makoto wose Ellen White pankhani ya nkhondo naikaso makoto Ellen White pankhani ya Yesu Kristo khala obada makoto osamakamba pankhaniyo makoto osokamba za nkhondo kumwamba makoti pankhani ya zimene ndi chinsisi pankhani ya brother Chapman, right? Tinakamba zawambisa mbiko naika makoto oso kukhuzana ndi Yesu Kristo ndi moyo original life Ellen White nkhani za utatu wa Mulungu trio au ulemerero kumwamba, right? Wachitatu wa Mulungu
zomwe ndi munthu wa mulungu, right? The makotso onse amene angapange produce munthu pa nkhani za Trinity josa mu mabuku ene night kupembedza mzimu woyera, right? Yesu Kristu pa mtanda, umulungu wake sunafe munthu. Tinapanga makoti ndi kuyika bwinobwino, kuyika makoti ene ndi kuthandizana. So vuto lake ndona kuti tikamakamba tikaonanso m'Bible napanganso ma series ya Bible verses okhaokha, ena ndikuonanso nkhani za history izi kanyanga ngono ndi utatu wa mulungu kuti ma pioneers amakhulupirira chani pa nkhani. So vuto limene naona ine ndi limene ndimafotokoza kuti what tikamakambirana nkhani za Bible ndikuyesa ntchito eno right, anthu ambiri vuto imakhala ndi asafuna kufotokoza Bible chomveka bwino. Now for example, ineyo ndifuna ndikambirane ndi munthu ina aliyense. Ineyo first thing chimene wanozata ndipange discussion to Bible. Tikamaiza Bible then ndione kuti no mapioneers zimene amati chani, ene onera kuti chani, kakuti no history kuti chani, chinayense china. So the first thing choyambira timafunika tipange establish foundation yabwino mu Bible. Tikamaiza amene kutapita kuona kuliwonse kako history kako chani ndikukaona kuti no zikutani. Ine mene ndimawerenga chinayense ndi chonchi choyambira ni Bible ikhale foundation yathu. Mono it seems na tunasogolera approach imene sana ikonde ndipo zinaona kuti no kwa iwo popanga approach imene nakhanga ndakana chani Ellen White, right? Kumana event kaona nkhani za chani nkhani zambiri zimene zimavuta, nkhani ya Sabata, even Sabbath preparation, right? Pala nthena sasamba ena amata ena amasamba pa nkhani za Sabata utengera Ellen White yo, right? Pala ena amaphikiratu muzatenthesa ena amaphikiratu samatenthesa utengera mena akuvera Ellen White. Now can't I say una munthu uyu akusakuvomereza Ellen White, right? So inene manena kuti ngati ili Bible tipange ndi study Bible, tipange exhaust ngati Ellen White tipite ndi Ellen White tizimpanga compare ndi Ellen White kuona kuti ndimvese context yake. Vuta anthu amakutenga kuti imodzi akulu muona third person mukhulupirira simukhulupirira akulu komano taona kuti iye apa ukhulupirira basi amafuna kukakamire pombo. You can't go in the same book kona malo ena because kwa iwo chimene ankhula mepo nchokwanira basi sufunika kupita somalena kuti pakamveke bwinobwino mfundo, right? So ine kawerengeka Ellen White kuti ine kusekama ndisangalasa ndimafuna ngati tikupita kwa Ellen White tipite ndi Ellen White tipange exhaust. Now tikukambirana nkhani yona ndi yaikulu kale mufuna tiyike ma topics awiri Bible ndi Ellen White pakanthawi imodzi. Ine I prefer tipange Bible timalize then tipite ndi Ellen White. That was my approach imene ndinawasogolera. So anaona kuti ineyo basi akana Ellen White. So anyways that's interpretation yao. Tikamba kukambirana mavesi a Bible nkhani yoti timalize Bible basi ndikupeza conclusion ya Bible basi. Tikameza nayo ndeti kukhulupirira kwa Ellen White ndetione ngati akugwirizana ndi Bible. From experience yanga munthu apeza lolongosola Bible kenaka munthu yakubwesa quotation Ellen White ndipo sakufuna kuti ayankhe za vesiyo pamene pa Ellen White akuposera Bible. Mwanje ena mkuluyi samafuna kuti nzimpasa yankho la mu spirit of prophecy. Ndipo ndinamuza omwe kuti akulu sitikumana ndibe nthawi yoti zikambirana ndi munthu amene sakufuna kukhulupirira zomwe Sister White muzochifanya chimene amanene azimene. So iyo ndi conclusion yawo yoti samafuna kukumana nane chifukwa tinondakana zoyimba za Ellen White. So anyways aoni makota amene anapanga ndi message yanga so amene natumizira. So ndikaona bwino asogolera anapanga anagawa part of the conversation kwa pingwa soji 7th Adventist. So mafuna ndingomanga share mbali yanga kuti mbali yanga mafotokoza zimene zifua yani. So tenti amene kuona nafusa hello elder muli wanji ndi Yohane kuno mafuna ndi tikumane face to face tikambirane nkhani imene siligwirizana makamanga nkhani ya true God. Ndawerenga ndi pang'ono ndizati inenso mwawerenga kwambiri pa nkhani ndanankha bwina chabwina chimwene ndana ndifotokoza ndikhala free ndene ndimafuna tsiku la Sunday. The reason why ndimafuna Sunday ndifuna kuti ndimafuna kuti tizakambirane nthawi yayitali, right? That was the reason why ndimafuna za Sunday sati za 1 hour zo yeah, right? So anamzalapa wani ndikhala free ndi now zana kuti no pa 8 mukhala free tikumana. So ndananza apa 8 ali busy ndananena kuti abwera ndi stain, right?
fatano iwo zinthu zawo amapanga nthawi zoseva ngati pamuzi, right? So tikaona muno bwino asogolera ananduza kuti anabweresanso stain ku meeting yathu ifate zinthu zambiri amapangira limodzi, right? So ananduza kuti inenso ndibwerese munthu wina, of which ineyo nayo odabwa kwambiri ndibweresenso munthu ina chifukwa chani. So I didn't now that no need ndibwera chani ndibwera ndekha. So panali mfundo iyi chani mu audio imene anayika ku SD anana kuti anakana kukumana nane chifukwa chanena kuti ndimakana mzimu wachinene kapena mabuku a Ellen White, right? So ndimafuna kuwerenga text iyi imene anatumizana kuti ndimafuna kukuwuzana kuti ndili kukhala reluctant ngakhale ndavomera kukumana nawe chifukwa na kuti nkhani ya Godhead siyofunikira kwambiri anditauzira choncho, right? So tikaona bwino mauti reluctant imakhala no certain degree of unwillingness, samafuna kuti titani tikumane. So the issue is asogolera samafuna kukumana ndi kale, right? So panangofunika pakhe chifuka kuti satani tisakumane. So 1 safuna kukumana, 2 akuti abweresenso munthu wina to the meeting. So then tipize tionena kuti zinakhala motani, right? So tikaona no mwino ndananuza kuti nkhani ndi side issue ndeti sini chotani chofunikira kwambiri. Ndananati ndikudabwa kuti anthu sakuipangisa nkhani ikhale side issue fana sinanga nkhani ifunika kumvekesera tikumana. Ndananati ndimangofuna na meeting idakakhala ifunika kwambiri akhale tikukambirana za kupindula chani miyoyo. Ndipo ana ati sina kambe konkhani ipo khapo kamene nafuna kuti ndi fotokoze, right? Ndananati anthu amene so anapeza kuyankhula kuti ndi chiphunzitso imene anabazidamo. So tikaoda muno bwino musimo anapeza ana kuti ndibweresa stain kuti munganda fotokozeramo chifukwa ineyo sindikupanga trust my judgment. Now mauti judgment tikaona bwino judgment ndi mawu amene amagwisa ntchito kuti an opinion formed by judging something kapena cognitive process of reaching a decision, mental ability to understand or discriminate between lesions, capacity to assess. Mwanjilena yone mukapita ku court mwakhala judge unyamapezeka chigamulo kapena judgment akaona mbali zonse zili bwanji. So akuti ineyo sindikutha kuzidalira pandekha. So mwanjilena asogolera akuona kuti sakuzidalira pawokha, ndikuona kubweresa ndani, kuona kubweresa stain. Wani safuna kumana nafe nkhani yakuti ndiyopanda pake akuti sakutha kuzidalira pawokha. So izo ndizofuka zina zimene amafotokoza timacheza. So anandoza anati tenti kumane chani Tuesday if not Monday. So ananduza chonje, right? So then nazo rakulu tenti khaleni holistically tifuna tipange clarify nkhani zokhuza yani one true God makamaka imene timagwira nauza choncho. Then nauza nakuti ndizifusa eri pa fundo zanu maso mene zimakhuza chikhristu. Nena ine sindifuna zokangana, si debate ndipo sindifuna zimenezo, sinabweso kuti nzakuonesereni kuti ni matha zinthu ziyani ayi, right? Ndikubwera moziyepesa kuti tizamvesesani komanso kumvana monga ngati anthu awiri amene agwira chiphunzitso ma opposing views, right? So now zanadi akhati zizi kuchitika kuti tikumana kambirana kwezi zizi ma reformers anthu ambira kuti akugwirizana, right? So yo chomana ine akhanjena ati monga ngati ma Adventist ndikufuna ningowerenga fundo imodzi, tipange fundo imodzi kena kuno ngati pafunika Ellen White tipange choncho. Siti kuthamanga, so tikakhiza ntchito Bible ndi chani ndi Ellen White bola chonadi chitani chikhazikise. Then azara okay ngati zili choncho ndifuna tiyike sosogolera pamene ine mafotokozana kunena kuti ndikoti jana yika mu presentation out umu ndi mmene ndimaganiza kuti mabuku ene ino azigwirisira ntchito nawo zachoncho nati tikamapanga discuss tipange chinthu chikwanisire m'Bible tibwere ku mfundo imene Bible ikunena, kenako tikamaliza tipiteni kwa Ellen White tikaone ngati Ellen White akugwirizana ndi chani ndi Bible. Ifaneno nawo zanati mukukambirana ku nkhani za izizi of which ineyo ndakambirana ndi anthu ambiri, anthu aku Kenya, anthu America, Zambia, ndapanga discussing nkhani izizi for a very long time.
So chimene chimachitika nchoncho ufotokoza m'Bible wina akubwesa koti zoti akususa Ellen White. Come on, koma zimene ndafotokoza zikuti bwanji na ukayambisa kupita ku Ellen White abwisaso kotina ubweresa ina kuti basi muponyerana it becomes a court. Ena amene anakhalapo pa discussion za one true God akuza zimene ndikutanthauza ndi ma Trinitarians zimatena. So nazati okay, tiyende pangeni discuss in Bible timalize, tikamaliza then we go kwa Ellen White. So that's how I understood. So awa ndi ma points amene naponyera. And actually zizi sinapanga compile ndine zili mu Medical Evangelist textbook. Tikamakamba za Medical Evangelist textbook ndi ma compilation ama subjects amene amaphunzitsidwa ku medical missionary, right? So anafotokoza nje mu evangelism page 256 paragraph 2 anati no ma testimonies a Sister White asabweresedwe kusogolo, right? Mwa Mulungu ndiwo amene ali okhazikika osalakwisa. Zolemberazo zisatenge malo a Mulungu. Tiyesese kunena kuti anthu osokhulupirira asafune kutifunsa mafunso amenewa ndipo tikhale kukhala chete pamene tayankhula zonse mwenganene. Onse aonese natino zonse zimene akukhulupirira azitha kuzifotokoza ndi kuzisemekezera funde nayo yonse monga chowonadi chimene chavumbisina njani mwa Mulungu. So evangelism ichita nena bwino na kuti china chonse chimene tifuna tipange study foundation yake ndi chani Bible. Even evangelism page 164 paragraph 1 natino fundo zonse za chikhulupiriro chathu, right? Sizofunika zibweresedwe kusogolo kapena kufotokozedwa mwa anthu amene akudana nafe ndi kale. Zonadi zimene tili nazo mofanana tizikambe kaye mwamba kena anthu ajakamba tikhulupirira tiyambe wafotokozera zomwe tili nazo. So tikaona fundo ziwirizo ine naita mafundo zanatu pamene mukapanga evangelism muonesa tino zikhulupiriro zimene ukugwirizana pamodzi ndi anthu anderawo mwamba zofotokoza zimene anthu ajakamba kusatira ndemwe akufotokoza zinazo. Wanofunda imene ndikufotokoza mandena kuti no chinese chimene tichikhulupirira ifeyo tiyambe kuchikhazikitsa mu Bible. So ine upanga kote Ellen White yonje akuti ndikukana Ellen White. Now between munthu amene akukana kuti tikumane ifanira kuti no ine ndapanga kote Ellen White zimene akunena ndi munthu amene akukana Ellen White ndani menepo ine taku let's establish kai mu Bible. Actually that's what Ellen White said. Ndi munthu ati ya ine ndakana chani Ellen White. Okay, so Testimonies volume 5 page 669 paragraph 2 out no chambirira ati matestimony ambiri amene anatulusidwa anakhala ndi chenjezo kwa anthu amene amagwisa ntchito kuwala kumene kola masida kwa anthu a Mulungu mosakhala bwino. Ndipo chinani anthu ena anasalira njira yosawongoka pamene anakamba chikhulupirira kwa anthu osakhulupirira. Ndipo anthu anafunsa kuti no zimene muzenga kuti ndipo anamba kuwerenga muzolembera zanga malo mopita ku Bible. Ndipo zinaonesedwa kwa ine nakuti njira imeneyi yupangisa anthu ambiri azidana ndi chowonadi. Ndaonera kuti no zolembera za Ellen White sizingakhale ndi mphamvu kwa munthu amene sakudziwa chinese cha mzimu wake. Sizofunika zifotokozedwa motero. So pamene tipita ku ma effort and discussing anthu ambiri pa ma effort pano panga ena sindikudziwa ena amatha kuphunzitsa kuti Ellen White kuti chani kena untu amapanga quote pa effort pompachi, right? So ena nata akulu kagwiritsa ntchito kutenekwa sikabwino fatno kumapangisa kuti munthu amene ali osakhulupirira asakhulupirira. For example even nkhani ya nyama, right? Nkhani ya nyama ufuna ifotokoze kwa munthu in Ellen White. Now munthu yo ndoti akudana kale nkhani ya nyama. Now what happens is in the end munthu jama mbodana ndi chani ndi Ellen White, right? If you want to explain something fotokoza straight kaye mu Bible kenako bring in steps to Christ, right? So ningofotokoza mako ayi ndi picture imene natumizira asogoleriwa. So Ellen White anafotokoza mezi Vivian Herald 1938 Conversation with Councils on Sabbath School Week page 4 no Bible ndi Bible lokha ndilo lamulo la chikhulupiriro yathu. Bible ndi chani Bible lokha, right? Tikaona so Sketches of Christian Experience and Views Ellen White page 64 kwamba ndikufuna ndikuwuzeni na munthu wowerenga ino mwa Mulungu amene ali cholamula cha chikhulupiriro chathu ndi zichito zathu. Kuzera mwa Mulungu tidzaweruzidwa. Mulungu wayika mawu amenewo zinthu zimene walonjeza m'malo osomphenya akumapita nthawi. Osati chiphunzitso pano cha chowonadi cha chikhulupiriro chathu koma zinthu zimene zikufunika zitonthoza anthu ake
ndikuwapangisa tino anthu asatayike kuzolemba za mawu a Mulungu chowonadi. So tikamaona Ellen White zimene anafotokoza ineyo zimangosangalatsa tino anasilimbikitsa tino tisapange use ma writings ake kupanga replace Bible study, right? Pali zinambi zimene zinavumbutsidwa kwa iye, right? Zimene tikaziwerenga tikazipezanso muchani m'Bible, which means nato zitipanga lead to the Bible. Tikamakamba za lesser light is to lead us to the Bible, right? Mano kakizeni ntchito ka mmene anthu amapangira Ellen White nafotokoza patano mu experience yanga mu ma discussions otenewa ukafotokoza Bible anthu amang'amba ponya makoti kena kuno safunanso kuvesera kuti Bible kuti chani, kena kuno Ellen White amaphimba chani Bible, right? Pamene mwanjira ina iliyonse Bible mafuna kufotokoza chani Bible, Ellen White afunika kufotokoza chani Ellen White kufotokoza ndi zauzimu ndi za chani ndi zauzimu, right? So now zana tuno ineyo chimwe ndiku fotokoza apa chimwe ndimagwira ntchito tuno koti ina iliyonse imafotokoza ndi chani ndi koti ina sinakane Ellen White ayi ndimauzana ndi koti imafotokoza ndi chani ndi koti ina chimene nauza nchimenecho. Ngati ufuna pange study Bible tend pange study Bible, ngati ufuna pange study Ellen White palibe vuto, let us do chani Ellen White and poteno koti yo izafotokoza ndi ina andinoona zinthu zizazidi bwezesaso kuchani ku Bible. So pachifukwa chimenecho nauzana kuti no tiyamba Bible kena kwa Ellen White mimi sete ama Bible timaliza kena ndi zomwe tingamalizezo kena zapanga Ellen White kena kuzapita no ku Trinity kena kuno ndikupitiriza so zomwe nafotokoza zimenezozo. So chimene anayankha nchona kuti no ngati akakale kavesedwa kanzimu achinerero ndeto ukuswaka kuti no zimene ukukhulupirirazo zikususida ndicho tu undiyika ine malo osakhala abwino fane nene matenga zimachinere mwangati mwa Mulungu ndipo mantenga Yesu Kristu mwangati mpulumutsi wanga ndipo mzimwera ali mwangati Mulungu chimodzi ngati Atate. Nde ngati kufuna uyambe kupereka ineyo malamulo okuti tikambirire anthu awiri amene ali muchoyima chimodzi ine zimene sindani sindivomera. So mene ndafotokozeramu conclusion yawo inali imene kuti sitikumana basi. Apa pamukaona bwino sindikukana Ellen White actually pa YouTube page pathu, right? Mwina ndiyikeso titione pa YouTube page pathu kuti pa YouTube page Ellen White alipo kapena ayi, right? Tikaona bwino palibe kukana Ellen White kwa mtundu uliwonse. Tafotokoza bwino makotsi onse pa nkhani ya Ellen White bwino kenako ma verse am Bible kwaonesa verse na semina ukisira ntchito, right? Genesis 1 verse 2, Matthew 12 verse 32, Yohane Matthew 3:16, ma verse osamakitiza ntchito ndi azisogoleriwa kupanga prove Trinitarian position. Makoti onse ndikati onse mundivesese onse and ndikanati onse I mean now tuno ndakhala ndipanga discuss ndizi nkhani ya OTG ndi anthu worldwide, right? Since 2021 discussions, 2022 discussions worldwide, right? And hambiri by that anamba so kupanga join one true God belief and hakunje even and hakumala kuno. So I've had many discussions and all the quotes amene muthanga kwese ntchito pankhani nawe irenga ndikapanga compile kuti koti kuifotokoza nduko koti kufotokoza nduko. So sindikukana isopi naye ziliye pa YouTube page pathu, right? So anando zarapepana amwene sinofuna ndikhani meeting ifati meeting singaphule kanthu kinali konse ifati ngati sili kugwizana pankhani pakuziridwa ndipo ndikupemphera kuti atuno Mulungu akuthandiza munjira ina koma osati kukambirana kwa ine. Ndena ako mfunda yanga ndena kuti no ngati ndikufuna kuti timvekese china chake mu Bible teni tipite no Bible kenako titapita kwa Ellen White sindikuonapo tulakwika nyinese pa nkhani iyi, right? So zomwe ndimauza zimenezonso, right? Komana chimene mafuna ati kumbukira nchona kuti chimene ananena kuti no ineyo ndibwera ndi ndani ndi stain fandino sindikupanga trust judgment yanga sindikuzidalira ine ndekha. So anazati ndibwere ndi munthu ina inazati ndibwera ndekha, right? So ine nabe nazo vuto nazati ngati mufuna mbwere ndi stand pabe vuto umutakhala awiri if that will make you comfortable pabe vuto nabe nazo vuto nkhani sunali mpikisano itasogoleriwa, right? Ine nabe nazo vuto atakhala awiri atatu nabe nazo vuto lofolo ine ndimapita kundeka chifukwa no nkhani yanga ndimene nafotokoza sinofuna kukangana nawo sinofuna kukambana nawo ndimangofuna no timvane pa nkhani, right?
athu amandisusa athu amandipanga refute komano bwela zine panga refute pa zimene ine manena osati zinthu zoti ine sinaneneko ndimene I want to good akhulupirira izi. That was my whole point of meeting him, right? So zinangonepesa isono tuno ndikudaba kuti no instead of the address akwika message yakulu nakana SOP chani no, right? So zinangonepesa isono. That's why ndapanga play ma private conversations here, right? So tikaona Bible also agreesana ndi zimene anena Ellen White auti yani Proverbs 10:5 no pakuti zida za nkhondo yathu sizili zathu koma za mphamvu mwa Mulungu zakupaswa malinga 5 ndikugwetsa masusano ndi chokweza chonse chimene chizikweza pokana chiziso cha Mulungu ndikugonjetsa ganizo lonse mukumvera Khristu. So pakhati no pali maganizo osusana, pakhati no pali malingaliro ena athagwesera ndi mawanda a Mulungu. 1 Peter 3:15 auti no koma mumpatulise mumpatulikise Ambuye Khristu m'mitima yanu okonzeka nthawi zonse kuchita chozikanira pa yense wakukufunsani chifukwa cha chiyembekezo chili mwa inu. Komatu ndikufatsa ndi mantha. So ndi chifatso ndi mantha. So tikaona muno bwino 1 Peter 3:15 Paulo akutizafuna no nthawi zonse munthu akakhala ndi mafunso pa chikhulupiriro chathu azitha kutifunsa ifenso tizikhala ndi chani ndi mayankho. Ndimafuna nena kuti munthu amene ali wa one true God, right? Ndi munthu amene ali wa Trinity. Kodi anthu amene angakumane ndi anthu amboni za Yehova poti anthu amboni za Yehova amene ali Yesu ndi wolengedwa. Now ineyo nthakumana ndi amboni ndikufuza kuti mezo zaboza Yesu si wolengedwa ndi obadwa. Now munthu amene ali wa Trinity athakumana ndi anthu amboni chifukwa anthu amboni amakana sakuzanso chinese cha Ellen White ndoti basi tinganene no anthu a Trinity asakumane nawo no. Chomwe tikuthandiza ndichonena kuti ngati tili rooted mu Bible thakumana ndi ena aliyense angakhale anthu oti no ndi a 7 koma sakhulupirira Ellen White thakumana nawo palibe vuto nali lonse ngati Bible litisogolera. 2 Timotheo 3:15 ati no ndikuti kuyambira ukhanda wako wadziwa malemba opatulika okhoza kukupasa nzeru kufikira kuchipulumutso mwachikhulupiriro cha mwa Khristu Yesu. 16 lemba lililonse adaluzira Mulungu ndipo lipindulitsa pa chiphunzitso, chisusano, chikonzero, chilangizo cha chilungamo kuti munthu wa Mulungu akhale woyenera wokonzeka kuchita chilichonse yabwino, chilichonse yabwino. So lemba lina lililonse adaluzira ndani? Mulungu. Ndipo lipindulitsa payani? Pa chiphunzitso, chisusano, chikonzero, chilangizo, chilungamo. So mene mnatete ndipangeni Bible timalize kena tipite ku Ellen White, kena tipite ku mapioneers, kena tipite ku makotsa the Catholic Church. Naibe nazo vuto ena leo sifani mzenu lemba lena sendo dani lo uziridwa mwana pono mazo makhanga tino ya Bible ndo Bible ukirako nditipite ku Ellen White kuti timvesese kwambiri pamene ino na kuti tapita nokuti ku Bible kucha, right? So pano pa zukhanga tino zimene ino nati chenjeza zukhanga tino tikuzisiya pambali, right? So nimafuna nena chinthu chinaona tuno mene anthu amagwirisana ntchito Ellen White asogolera janaka mbatono ndi nkhani ndi side issue ndiyo safunikira lemana lino pamene tikufuna tikambirane za one true God pakankhati zinthu zabwera anthu a Trinitarians amaonda kugwirisana ntchito makota awa nena kuti no nkhani iyi, right, siyofunikira, right? Amaona kuti nkhani ndi side issue ndiyo safunikira kena kuchifatana anenati nkhani ndiyo safunikira ndoti mwanjira ine yake nini iyo ndoyondola. So mwando zani nkhani ndiyo safunikira kena kumuti basi tenti zisiyeni chifukwa chana tusafuna kambirani nkhaniyo, safuna kambirani nkhaniyo. So poti imene makisida ntchito kuti ipanga kachete akamaliza foro za Trinity kena akamati nkhani ndi mystery silingatani silinga pange so discuss amagwirisana ntchito makota amene wawo. So tenti tiwerengeni koti koti sidi kuyopa tenti tiwerengeni ati Acts of the Apostles page 51 paragraph 1 no sikofunikira ona atuno ife zitafotokoza chimene zimwera ali Kristo anatoza funo mzimu ndiye Nkhoswe, mzimu ajonadi umene uchokera kwa Atate zafotokoza kumene zokhuza zimwera
ndipo mu ntchito yake azasogoza anthu onse mu choonadi ndipo sazayankhula za yekha. So awapitiza amenepa Acts of the Apostles page 52 paragraph 1 anakuti chikhalidwe cha Mzimu Woyera ndi chinsinsi anthu sangachifotokoze pasi Mulungu sanapase kwa icho. Anthu amakhala ndi maganizo awo osangalatsa ndipo amatenga mavesi osiyanasiyana ndi kuyikapo maganizo awo munthu kenako ndi kuganiza natu zimene zizi anthu akazilandira komano zimene anthu akazilandira sizimalimbikitsa chalichi pokhuza zimene zizi zakuya kwambiri kuti anthu amvese kukhala kwabwino. So ngwa Trinity amatenga kuti imene ndikuponyera iweyo akuponyera iweyo ndoti magically zapanga proof kuti iweyo ndiolakwisa. Okay, chabwino ntakhala teno kuti imene ndayitenga ndikuyamba kuiponya ineyo ndoti zaonesa kuti ine ndiolondola ngati right. So kakiliza ntchito ka Ellen White ndikamene nditimakanako kunena to kungotenga kuti mozi kuiponya taona apa uvumera kapenayi tamvesesana akulu. Kodi Ellen White imene amalemba izi zamatanthauza chani, context yake naleyo chani. So tikaona Acts of the Apostles ndi buku limene linalembedwa pakutha pa nthawi right. So tikaona bwino fundo zinzana Trinitarians akamafotokoza za Mzimu wa Mulungu right amagwiritsa ntchito time yoto God the Spirit kenako akamaliza onera kuti kufotokoza zimene zozo right amabweresa koti imene kuti iye abakire sopano. Now chimene koti simanena chimene anthu amachiphwanya chinati koti imene simanena khalidwe la Mzimu Woyera ndi chinsinsi cha Trinity ayi yangunati ndi chinsinsi. Okay, so chimene anthu samaziwa chinati koti imene inalembedwa zaka zambiri zambuyomo right kenako inazagwiritsa ntchito mujani mu Acts of the Apostles. So tikaona bwino mwini ino malemba ma articles mwachina Science of the Times ma articles ambirimbiri komanso amalembanso ma private letters right. So atamwalira ma compilers anthu amene amatenga ma writings amatha kuyika pamodzi right. Olomena nali moyo amapanganso choncho zina amazika mabuku mauti akalemba buku amatha kuzikanso pamodzi right. So that's how mabuku ake yeyo amapanga ndi akazika pamodzi amazipangana proofread to make sure now to zinthuzo nzolondola kuti zikupanga fit bwino right. So tikufunika tione kodi mawu awa anagwiritsidwa ntchito motani ndi Ellen White. Okay, now pana nkhani ya Chapman wa ku Petoskey Michigan June 11 1891 ndi analemba pomuyankha heading yake inali Mzimu Woyera ndi chinsinsi ndipo tsaona yankha umene anayankha iye zipezeka manuscript releases volume 14 page 175. Tikaona bwino lezi zinachitika mu chaka cha 1891 right. So komano Acts of the Apostles inalembedwa mu 1911. So tufuna tuone mawu amene analembedwa zaka 20 zambuyo anazayikidwa mu chani 20 years later anazalembedwa. So tione now nkula amene yu Chapman vuta kenali kuti chani tiwerengeni context by context. So tukamba amenepa manuscript business volume 14 page 175 paragraph 1. So makoto samene talusa zikhala manuscript volume 14 so tizingutchula page yo ndi paragraph ananena kuti ndakata yako imene yalembedwa June 3 mukata amene ukamba mawu awa so akuwerenga nando Romiso nsafuna ine ndinyamuke koma undikakamiza ine unati ndiyambe kugulitsa mabuku kufikira nthawi imene conference iza kwanisa ndilembaseni ntchito mu njira ina ndipo akufotokoza mosindikana kuti singatumizide kuti ndikaphunzitsa kwa anthu ena kufikira zina zimene ndikuphunzitsa zitasinthidwa kapena kukonzedwa mwa njira yokuti anthu ena athalandira choonadi. Ndanati ndipo asogolera kundipanga koti ino kuti maganizidwe kanga pokhuza Mzimu Woyera kuti si Mzimu wa Mulungu umene uli wa Khristu. Okay, koma ngelo Gabriel ndi chiphunzitso changa cha 144,000 ndi ndi Ayuda amene azalandira Yesu Khristu monga ngati Mesiya. Pa mfundo zonse za mafundamento ndili mgwirizano ndi anthu anga, koma ndikafuna kufotokoza choonadi kapena kuwala kwatsopano iwo amene ali mu usogoleri onsewa safuna kuti aone mene tatani afufuza ndipo amakana kuyang'ana Bible kenako amandipasa lebo kuti ineyo ndini ziphunzitso za chilendo. So tikaona muno bwino mawali mu bodipo Chapman
anali ndi maganizo no mzimu woyera si mzimu wa mulungu umene uli khristu. So amakana kuti no mzimu woyera si mzimu wa mulungu, si mzimu wa khristu 1. Koma kuti mzimu woyera ni mzimu wa ndani? Wa Gabriel. Komanso china njoti no amakana nkhani ya 144,000 kuti ndi akhristu akumapeta nthawi, koma kuti ndi ayuda. Ndayo nena kuti no koma pa ma fundamental points onse, ma fundamental principles onse ndikugwizana ndi ndani? Ndi anthu. Now tiye tionene menepa tiyang'ane pamenepa. So Chapman anali ndi ziphunzitso ziwiri zomwe anazigwirisisa. Mzimu woyera si mzimu wa mulungu kapena wa khristu, komanso ni mzimu woyera ndeti ndi ngelo Gabriel, right? 144,000 azakhala Ayuda amene azandire Mesiya. Ndiye pamfundo zimene anthu amakangana, right? Ndaona kuti no ma fundamental principles ndili njanjano ndi nani? Ndi anthu athu onse. Now tikamakamba za ma fundamental points amene wakambawa, si zinthu zina zake zoti zosaziwika kuti zinali chani. Tikaona bwinobwino zinayi zikhulupiriro zimene zinalembedwa mu 1872, kenako mu SDA yearbook, kenako zinazalembedwanso mu 1889, koma zinaza 1931 ili natatani atamwalira. Zimene zimatchedwa ma fundamental principles, lero timatcha ma fundamental beliefs. So tikaoneni pamenepa ma fundamental principles anthu imeneyo, right? So ma fundamental principles ndi na matulamu mwa amene naikaso mpatu 1 nanatino munga za fotokozera amene apake ma Seventh Adventists alibe creed koma Bible, alibe chinthu choti no ife timakhulupirira izi iyayi, koma zomwe amakhulupirira ndi yani? Ndi Bible. Koma akunena kuti no Seventh Day ali ndi zikhulupiriro zina zimene amazigwirisisa zimene onse ali okonzeka kupereka yankho pa zimene atafunsidwa ndi kwa iye amene akufunsa. Ndaona no zosatirazi ndi samale ya ziphunzitso zimene amazigwirisira ntchito mu chipembedzo yawo. Ati pa zomwe akuziwa ndi atino monga ngati mene akuziwa gulu lonse la thupilo lilani ligwirizana nazo. So ma fundamental principles anayi zinthu zimene ma Adventists as a whole gulu lonse limatani limagwirizana nazo. So 1 fundo 1 atino amakhulupirira pali Mulungu mmodzi amene ali ndi umunthu, amene ndi wauzimu, adanena alenga zonse, wamphamvu yonse, wanzeru zonse, wamuyaya, wanzeru zamuyaya, woyera, wachilungamo, wabwino, wolungama, wachifundo, wosasinthika, amene apezeka pena paliponse mwamuimira wake mzimu woyera. Masai 139:7. So anthu asamakhulupirira Trinity, amakhulupirira nawo tuno pali Mulungu mmodzi. Mulungu mmodzi ameneyo ndiye amene ali wamuyaya. So tikaona mwini tendonene chaka chimene zimene zikulembedwa 1891, right? So kula ameneyo anayamba kubalitsa anthu 1891 ma fundamental principles iwa, right? Analipo kwambiri 1872 mpaka 1889. Unaona? So apa ndi nthawi imene ma fundamental principles analipo. Now point number 2, ma fundamental principles amene atuno kuti kuli Ambuye Yesu Khristu amene ali mwana wa Atate, iye amene zinthu zonse zinalengedwa mwa iye zonse zikhala, ndipo anatenga khalidwe ya Abrahamu kuti alipulumutse ife. So ndilekeza pompa. Koma nkhani ndena kuti no anthu asamakhulupirira Trinity, akukhulupirira tuno pali Mulungu mmodzi, apezeka pena kusozera mwa mzimu woyera ndiye pali Yesu Khristu amene ali mwana wa Atate. Mwaona amene zamakhulupirira ma Adventists gulu lawo lonse. Now tikaona pamene apatona no ma Adventists samakhulupirira chani? Trinity. Amakhulupirira nati no mzimu woyera ndi mmene Mulungu amapezeka pena paliponse, kapena kuti no mzimu woyera ndikupezeka pena paliponse kwa ndani? Kwa Mulungu. So anthu asamakhulupirira no Mulungu ndi chimpweya chabe, akhulupirira Mulungu is one God, a personal spiritual being. So amakhulupirira no Mulungu ndi ali ndi form, a personal being. Ngati mmene ndine pano ndi manja, ndi miyendo, ndi zina zotero. Mulungu so ali ndi form, amaoneka mmene pali Isaiah chapter 9:6, right? Tikamaona ati Mulungu ali pa dzanja la Yesu Khristu ali pa dzanja la manja la Atate, mwanjira ina Atate ali ndi form. Koma koposera amenepo Atate sa akupezeka kwa inu ndine kuzera mwanyani? Mwa mzimu woyera. Zimene anthu amakhulupirira zimenezi, right? Ndipo amakhulupirira tino Yesu Khristu ndi mwana wa Atate, mwanjira ina Yesu Khristu ngati mwana wa Atate ndiye ali ndi Mulungu wonse. Now tikaona bwinobwino ma statement of beliefs samakamba pochina yese pa nkhani za 144,000. So tikaona bwinobwino nkhani ya Chapman, right? Issue imene amasusana ndi azibale ake pa nkhani ma fundamental beliefs ndi personality, umunthu wa Mulungu ndi kupezeka kwake.
personality of God and his presence. Chimene amasusana nacho ndi ndani? Ndi Chapman. So mwanjira Chapman amafuna afotokoze khalidwe lachani la mzimu woyera. Ndi amafunsa nati no mzimu woyera ndi Gabriel osati mzimu andani wa Khristu. Mozimozi matrinity azambiri amapanganso mistake yomweyo nati no mzimu woyera si Atate kapena Khristu, si mzimu wa Atate kapena Khristu, koma ndi munthu wapadera. Akapati mzimu wa Mulungu ndeti no ndi Mulungu mutu mwawo chimene chocho, right? So zimene apanga Chapman kupezeka kwa Mulungu pena aliponse Chapman anakunena ndi Gabriel. Pamene matrinitarians kupezeka kwa Mulungu pena aliponse akuti ndi chani? Akuti ndi Mulungu mzimu. So tona Chapman ndi mkuluyo akufana nazo chitika. Tendipitizeni Chapman ndi matrinitarians. So ana tuno ndi privilege yako kuti ukafune umodzi umenewu, right? Ndipo ukayankhe pemphero la Khristu. Ndi ana tuno pemphero imene ndi ziphunzitso zambiri, right? Ndipo ana tuno Khristu akufuna nthawi zonse kuti anthu ake alumikizane pamodzi. Ndipo pamene akupanga zimene zizafunika asatire umodzi wakumwamba. Ndipo akufunika akakhale imodzi mu chikhulupiriro ndi mu zochita zawo. So tikaona mwino Ellen White anamuza Chapman akulu mugwirizane azibale anu. Now tikufunika tifunse ndano kuti azibale amenewa chimene amachigwiza pamodzi ndi chani? Yankho ndi ma fundamental principles, right? Pamene tikaona ma Trinitarians amakana ndithu nano mzimu si mzimu wa Mulungu kapena mzimu wa Khristu ayi. Mongati Chapman amakhulupirira no mzimu woyera ndi munthu wina, koma anoyo samati ndi Gabriel, koma ndi mzimu woyera ndi Mulungu mzimu. So White akubuza Chapman akulu mugwirizane ndi azibale anu. Ndi akubuza no mfundo ziwirizi ndi mfundo ziti zimene zinagwirizana ndi ma fundamental principles kuti zimasusana. Tikaona fundo ya 144,000 kapena pa mfundo ya mzimu woyera kukhala Gabriel. Ndi mfundo zitizo zimasusana ndi ma fundamental principles. Patino amagwirizana mfundo zimezi. So tikuona pa page 177 paragraph 1 na kuti no abale asafune kuna kuti ndi chabu ungwiro kuti akakhalepo posiyana. Pamene akaona kuti mfundo zonse zazing'ono sakuzigwira mofanana. So pali mfundo zimene zimakhala zazing'ono mutha kuzigwira mosiyana. Ndi anati koma ngati pa ma fundamental truths pa mfundo zogwirika ali muchiyanjano safunika azilekana kapena amakangana pa nkhani zosafunika kwenikweni. Safunika azikakamera pa nkhani zovuta zimene sizili zofunikira kwenikweni, zimene zili ndithu kuthekera kuti no zikatenge malingaliro pa chowonadi zimene zili zopulumutsa moyo. So akuzati akulu mukhale no pa nkhani zenizeni mugwirizana, zina zazing'ono zisiyeni, right? So pali ma main issues pali ma side issues, right? Tendipitizeni ndi anati no Ellen White akupitiriza kufotokoza ma fundamental principles. So anawuza no ma fundamental principles, ma fundamental truths ngati muli ogwirizana nzabwinobwino tiyende limodzi. Koma no ngati pa nkhani zazing'ono sikugwirizana palibe kufunika kuti tizikangana, right? So tikamaona Chapman's view ya 144,000 imene amakangana ndi azinzake sili pa ma fundamental principles. Mukakaona ma fundamental principles ati palibe nkhani ya 144,000. Mwanjira ina tikamakabaza nkhani yaying'ono kukapa nkhani ya 144,000 imene Chapman anali nayo, right? Koma no pa nkhani ya mzimu woyera kukhala Gabriel ni nkhani yayikulu ifano ikukamba zachani za ma fundamental truths amene ali ma fundamental principles. So ino amba kale ku crash nkhani ya 144,000 akulu musachita kufuna kuti mukangane muzisiyana takhalani pamodzi. So wamuza choncho ndete tonendero nkhani ya Gabriel ayayankha motani. Page 179 paragraph 1 anena kuti mfundo zako pa zinthu ziwirizi sizikulumikizana bwino ndi kuwala kumene Mulungu andiuza. Chikhalidwe cha mzimu woyera ndi chinsinsi chimene sichingamvekesedwe ndipo sizitha kuchifotokoza kwa anthu ena chifukwa Mulungu sanakuvumbulutserewe. Uthatenga mavesi ambirimbiri ndikuyika kagizilika ka munthu mono kamvekesera lisika likolondola, right? Iweyo kamvekesera kamene kugwiza ntchito kuti ukamve mfundo zako sikali kabwino. Uthapangiza anthu ena akalandire ziphunzitso zako koma sizathandize, ndipo anthu akazera ndi asizo lako andisa kuchita chabwino. So akumuyankhulano pa nkhani za khalidwe la mzimu woyera. Uvuchi amati mzimu woyera ndi ndani? Ndi munthu wina Gabriel, right? Tendipitizeni.
So ene natamuza no kupangisa kuti mzimu woyera akhale munthu wina sizinali zogwirizana ndi kuwala kumene analandira. Ndipo ichi nchimene ma Chapman ndi ma Trinitarians amapanga. Tikaona page 179 paragraph 2 Manuscript Business volume 14 apeza nayo kuti no sikofunika kuti ukaziwe ndi kufotokoza mzimu woyera ndi chani. Kristu akutiza ife no mzimu woyera ndi Nkhoswe. Ndipo Nkhoswe ndi mzimu woyera, mzimu wachonadi umene Atate atatumize m'dzina langa. Ndipo ine zamupha kwa Atate ndi azapasani Nkhoswe ina iye amene azakhala ndini, ngakhale mzimu wachonadi umene dziko lapansi singathe kumulandira ife silimuona ndipo silimudziwa. Koma ine mumudziwa ife akhala ndi inu ndipo azakhala mwa inu. Yohane 14:16-17. Ndaona atuno ichi chikukamba zakupezeka ulonse kwa mzimu wa Khristu otchedwa yani onse. So ine noyera ona atuno sichinavumbwisidwe kwa iweyo koti imene ndimene ndakisa ntchito mka Acts of the Apostles. Koma anadagisa ntchito kumupanga Crash Chapman kuti no mzimu woyera ndi munthu wina, anamupanga Crash da singelo yayi. Koma anamuzati ndikupezeka kuna ulonse kwa mzimu andani wa Khristu kotchedwa yani Nkhoswe. Now tikalenga Yohane 14:16-17 pa verse 17 ipo ona atuno ndipo akhala ndini, amakhala ndi ophunzira ndani ndi Yesu Khristu. Koma atakwera kumwamba chochitika nchani analandira kuzoza kena kuna kukhala mwandani mwa inu. So mzimu woyera ndi mzimu wachonadi, chonadi ndi Khristu, mzimu wachonadi ndi mzimu wa Khristu. So Atate akuzoza Yesu Khristu pamene agonjetsa zonse, akuzoza Yesu Khristu kuti Yesu Khristu moyo umene uli mwa iye ukapezekenso mwa ife, kuti azitha kutipasa moyo wake kwa ife. Chifukwa pamene ali munthu ikuti ndi omnipresent. Mwana wakwera kumwamba, moyo wolunga muli mwa iye yekha, akuzozedwa ndi Atate pa chifukwa imene atenga ulemerero uja akutipasanso ife. So zimene alele mwayi tizogwizana ndi Bible sindikuona bolakisa kunali kosaka amukhala chitatu kumandani Chapman. So tikaona muno bwino zimene zizi kunena kuti no mzimu woyera ndi munthu wina kapena ndi mulungu mzimu. Tiona ati ma Trinitarians akupanga era imene anapanganso ndani Chapman. Manuscript Business volume 14 page 180 paragraph 1 no ndimafuna no uneso tuno uli limodzi ndi abale yako muthupiri. Ndipo naonesana no iweyo sukupereka influence yabwino kuphunzitsa chonadi. Kana no malingaliro yako ali osapuma ndipo iweyo sunamwe ku isimi chakuya. Ndipo kupanga mistake imene anthu ena akupanga pamene kuganiza kuti uli ndi chonadi chatsopano koma ndi bodza latsopano. So ena iti pomulimbikitsa mkulu kuti akulu muyeneso to mukhale pamodzi ndi nani ndi abale anu. Manuscript Business volume 14 page 180 paragraph 2 aonera kuti no ufuna nati ukhale mchanjano chabwino ndi abale ako utawatenga maveso anasiyana pamene ukufuna ndithu kuyang'ana Bible polinganiza ndi malingaliro ako. Ndipo utatenga maveso osiyanasiyana kuti awuthandiza ichi kapena ichi ndikunena kwa aliyense amene akusana ndi oti ndi olakwika. Mone chimene ukupangachi kuti chithandiza bwanji ubongo wako, right? So wina akatenga maveso ono ndikuwafotokoza mosiyana kuti inosoni monera tino zonse zoyika m'Bible. So tikaona bwino bwino anthu awa true God tikutenga ziphunzitso za m'Bible, ma Trinitarians atenga ziphunzitso yani Bible. Kodi osewa ndife olungama tonse tikunena chimodzi zimene ataona choncho. So tikaona Manuscript Business volume 14 page 180 paragraph anena kuti page 180 paragraph anena no ndi chikhumbokhumbo changa kuti no ukhale pamodzi ndi anthu onse. Ndichofunikira kwa iwe kuti ukhale pamodzi ndi anthu onse kuti koma usakhale kutali kwa iwo amene ungathere kuzera mukafotokozedwe kako, right? Apa pamene pali chiopsezo chako umene ukholesa mitu yawo. So Ellen White akupeza kuti no iweyo ndiwe khala amene ukuoneka kuti uli ndi ambition kuti uzipanga zimenezi, right? Sikukhala kolondola komanso kanzeru kuti kutumize iwe ngati wophunzitsa kuti ukatenge ziphunzitso zako ukaphwasule anthu, right? Komanso izi tili nazo zambiri. Ndikufuna anthu amene ali oziwika, amene ali oziwa, amene adakhazike zoonadi zawo, amene sasuntha ngati zinthu zosaziwika. So tikaona bwino Manuscript Business volume 14 page 180 paragraph no pano paso asogolera mbale tikufunika chonadi chimene tikuchifuna koma usatenge zoonadi zina, usatenge zinthu zina ndikumazibwesa ngati choonadi chatsopano. Ndimafuna kuti ndilembe pa zina pa zinthu koma ndikukuza kuti no usiye chinthu chimenechi. Mulungu ndi amene afuna kuti tigwizane. So tikaona ena zimene anamuuza mkulu anamuuza kuti no ufunika kuyanjana ndi abale ako, ndikufunikira kwa iye kuti no udiwe pafupi ndi abale ako amene ungathere, usiye kuwakhotesa anthu pa nkhani choonadi cha lero
usatenge zinthu zako zachilendo zimene zikubwesa kangano, usatenge maboza akubwesa ngati chowonadi, komanso usiye nkhani. So tiona bwinobwino nato Mulungu amafuna ati anthu azitha akukhala tani akugwirizana. So tikaona bwinobwino eno ananauza chapa ndoti abwere ndi azibale ake pa nkhani zimenezi, kunena kuti Mzimu Woyera si mzimu wa Mulungu amene ali Khristu mangere gapiyo chimene amalimbika ndichiti ndi chimenecho. Anende forsa anamuza kuti nkhani imene si ya fundamental tangoisiya ndizoti muzikukangana pa nkhani ineyo, koma pa nkhani ya Mzimu Woyera anamuza kuti Mulungu sanakuwuzireni ndani, sanakuwuzireni inuyo. So tikaona bwinobwino pa Trinity doctrine imene si chiphunzitso chimene chili chopulumutsa, right? Ndi chiphunzitso chimene chabweretsanso kukangana kwambiri, even imene Trinity ingabwera pachiyambipo anthu anaphedwa, Khristu amene anayima against anaphedwa. Tikamaona mbiri ya Khristu amene wa mpingo amene kale mapioneers amazifotokoza zibwino pomwe tinasiya timangoti chizindikiro cha Antichrist nyanga zitatu zinazulidwa. Mwa nyanga zimene zinazulidwa ifaya zimakana Trinity amene ali Yesu Khristu ndi obada, anali ma Arians amene anasusana kwambiri ndi abale awo. Komano panopa Arias mabuku ako sanaotchedwa nthawi yomweyo, anaotchedwa mabuku ake onse, mafumu atatu amene anayimana anaotchedwa onse ifanana kana Trinity. Ndiyeno anthu analemba mabuku omwe nenayo kuti amene ali Yesu Khristu ndi wolengedwa, uvichi ndimatha kumvesa pano pa chifukwa anthu amatinenanso ife kuti timene ali Yesu Khristu ndi wolengedwa, uvichi sinaneko zimenezi. Now just imagine that ife mabuku athu sangosowa asamapezeke, mbiri yathu ikhala ya abale nawo. So tilibe mbiri ya zimene Arias ananena, koma anthu amakuti ama Arias ndi amakhulupirira wolengedwa. So tikaona bwinobwino anthu anaphedwa pa chifukwa chimene chichi zilimulo siside issue nkhani, koma abale afuna aziona ngati yani ni side issue. So tikaona George Knight Ministry October 1993 anthu ambiri amene anayambitsa mpingo wa 700 sadakakwanitsa kuti akawalowerera, adakhala akufunika kuti akavomereze ziphunzitso za fundamental beliefs makamaka chiphunzitso cha number 2 chimene chakhuza yani Trinity. So even George Knight akufuza ano anthu a 700 sadakatha kulowa yani mpingo chifukwa chani samazikhulupirira zinthuzi, right? So zimene ene Knight nzoona anthu ambiri sadakatha kutani kulowa. So tikoda amenepa testimony volume 5 page 293 paragraph anana kuti no pali machenjera ambirimbiri amene akufuna atiphimbe ife iwo amene angafune chowonadi wala palero, ndipo chotetezeka chathu pa ife ndi kusalandira chiphunzitso yense cha chilendo, kusalandira kamvekesedwe kamalemba pokhapokha poyambira titenge zinthuzi tizipeka anthu amene ndi experience yapase iwo mozichepesa mokhuthulika mtima komanso ndi pemphero. Ngati iwo sakuona kuwala tizipereke ku maganiziro awo. So ine anafotokoza yonje now kodi ma brothers of experience amene ndi yani fati nkhani yako ndinano mene doctrine yabwera nditi titenge kwa asogolera elder akakanika titenge kwa abusa conference kapaka kafingu general conference akati yankha ndeti ilandiyo. Now kodi imene imalembedwa the church it was not Trinitarian, that's the thing. Yeti so tikulemba quote ndimayipenga palaki lero when we know now to know condition imene inalipo nthawi imeneyo ndi quote zikuchita kusiyana, right? So nimafuna ndono kuti no kodi ma brothers and of experience anali ndani, right? Tendo nene anatapanga quote mu counsels to writers and editors page 144 not no the record of experience, record ya experience imene anthu a Mulungu ayendamo ndi mbiri yoyambirira ifuyerani ipangide so print iwo amene alandira chonadipo pano ni mbuli pa njira imene Mulungu atiyenda. Experience ya achina William Miller ndi azinzawo achina Joseph Bates ndi mapioneers ambira mu Advent movement ifunika ikhale pasogolo pa anthu ati asogoleri of buku lawo anthu aliwerenge. Anthu amene ali osogolera afunika one amene anga pange mabuku awo apite pasogolo. So makoti ngati amene awa matrinitarians amafuna paja matrinitarians amene atino mapioneers anali onse mu era maile naita kuti awa ndi azisogolera amene tikufuna atenge mabuku awo oyambirira nthawi amene paja amati kuyambira kunayi paradigm shift nabwera later on ndakuti no mabuku oyambirirawo atani apangide print. So akamakamba za amene ndi men of experience akukamba za mapioneers koti iyi lero magizita ntchito kusanza kuti notizipita kwa matrinitarians tikafunsa kuti Trinity ndiyo londola ndakatuza kuti eya basi tisiye eya kana yakuno lero eno right mena amalimba izizi ali anthu in mind. These were the pioneers, right? So tikaona tawerenga makoto wa let the pioneers identify what is truth. Ellen White
counsels to writers and leaders page 26 tawerenga panga pause takuona zonsezi, right? So tikaona bwinobwino mangofuna kungolimbikisana kuti pali zinthu zambiri zimene tingakambe, koma no vuto ndinena kuti anthu ambiri anazikhazikitsa mutu mwakuti no izizi sindingafuni kuzimva ndipo sindingazimvesere. Pachifukwa chimene chocho akamapanga reference yawo pa nkhani za One True God ndi OTG amapereka ma arguments ena tuma chitada about na kamba za ife. So that was the only reason why tinapanga reply iyi. Sinayezo lokunyoza mbaleyo kapena kumuyalusa anthu ambiri andigwira kuti ya iwe ufuna kuti nkhani simene yeya wapanga address anthu a One True God, wapanga ma statements ena kuti siwona. So ife tikungofuna pange reply to those statements, that is all. Sifuna zoyamba ndazali zonse munofuna kupanga set forth kuti ife ngati a One True God position yathu ndiitiyo kuti tiukanere nayo for nkhani ndoti ndiukanere nayo, okay, of which tikaona mu presentation iyi sindinakani koma tikugwiritsa ntchito the same, right? So mangofuna kuti Mulungu akudaliseni, kunena kuti Mulungu akudaliseni, Mulungu akusungeni pamene mufufuza choonadi. Gawanso ni ma presentation kwa ina kuti naso akadalisike. Amen.